Siap guys. Oh, ang puso ko'y nagdurugo Na parang sumisikip ang dibdib ko Sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, kahit di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya